Kui netti lekkisid videod, kuidas kunagi glamuurne saatejuht Aigi Vahing nudipeaga New Yorkis tänavanurgal tantsib, vallandas see kommentaarides mõnituste laine ja diagnoosi panemise. Mis Aigiga tegelikult juhtus? Enamus enese hävitusvahendeid on mulle tuttavad. Eestis pole seni ükski prominent õieti oma pahedest, sõltuvusest või haigusest avalikult rääkinud. Selle nädala pealtnägija jahmatab esimest korda säärase pihtimusega.